Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, topik kita adalah musim. Subtopik hujan. Hujan adalah tetesan air yang jatuh ke bumi dari langit. Dalam surat An-Nahl ayat 10 dijelaskan, ciri-ciri hujan yang pertama, langit menjadi mendung. Yang kedua, suhu dingin. Yang ketiga, tetesan air. Dan yang keempat, suara gemuruh. Macam-macam hujan. Yang pertama ada gerimis. Yang kedua, hujan salju. Yang ketiga, hujan ekstrim. Yang keempat, hujan buatan. Manfaat hujan yang pertama, sumber air. Yang kedua, menyuburkan tanaman. Yang ketiga, bermanfaat bagi manusia. Selanjutnya, dampak negatif dari hujan. Yang pertama, banjir. Yang kedua, pohon tumbang. Yang ketiga, menyebabkan sakit. Perlengkapan yang dibutuhkan ketika hujan. Yang pertama, jas hujan. Yang kedua, payung. Yang ketiga, sepatu boot. Selanjutnya, ayo bermain. Manakah gambar payung? Manakah gambar jas hujan yang besar dan kecil? Ada berapa gambar sepatu boot? Ayo kita bernyanyi. Oh, senangnya hatiku di luar hujan. Aku ingin bermain hujan-hujanan. Pakai jas hujan dulu agar tidak sakit. Oh, senangnya hatiku bermain hujan. Hujan belum berhenti turun dari atas. Aku buat perahu kertas. Lalu berlari-lari sambil bernyanyi. Oh, senangnya hatiku bermain hujan. Langit cerah kembali, banyak awan-awan. Hujan sudah berhenti, tak ada lagi. Habis hujan-hujanan, saatnya ku mandi. Oh, senangnya hatiku bermain hujan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.